mamaya lalagyan natin ng miswa at sardines. Patola sardines. Ayan. Mga ingredients niya, ayan. Bawang, sibuyas, kamatis, patola, saka mega. Ayan. Ayan, lagyan natin ng mantika ang kawali. Painitin natin yung kawali, lagyan ng mantika. Then, pag mainit na yung mantika, yan, pag mainit na yung mantika, lagyan natin yung bawang, ayan, sibuyas, sibuyas, kamatis. Yan. Bawang, sibuyas, kamatis. Ayan, lagyan natin yung mega sardines. Yan, lagay natin yung patola. Yan. Pag kumulo na, lagyan natin yung okra at saka yung miswa. Sinama lang namin yung okra kasi nakuha lang namin yan sa sa likod bahay. Kaya sinama na lang nila. Ayan, tapos lalagyan natin siya ng miswa. Ayan.
shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Yung miswa. Sinama lang namin yung okra kasi nakuha lang namin yan sa likod bahay. Kaya sinama.